Yurt dışında birlikte bir sanat etkinliğine gidiyoruz. Bu tarz etkinliklerde biletleri önceden alınca ucuza geliyormuş. Bunu bilmiyordum tabii ki. Şu an etkinliğe sadece 1,5 ay var ve o biletleri almamız gerekiyor. O halde etkinliği yapan organizasyona biraz ağlamam gerekiyor. Aslında ağlamak denemez tabii ki. Durumumu anlattım biraz ve onlardan yardım etmelerini rica ettim. Aaron Blaze'i görmezsem kendimi aşağı atarım. Ve bu maille birlikte %10 indirimi de kaptım. Bu indirimin kendi çalışanlarına yaptıkları indirim olduğunu söylediler. Yani beni kendilerinden biri görmüşler. Ne kadar tatlısınız. Bileti alabildiğim en düşük fiyatta alabildiğim için sevinmiştim. Bu esnada Ramazan geldi ve ben bu etkinliği bir süre unuttum. Sonra yine böyle canımın sıkıldığı bir akşam acele bir kararla gittim Dragon's Dogma 2 aldım. Ramazan'da o oyun oynadım. Çizimler yaptım, çalıştım. Etkinlik yaklaştıkça ben de gerilmeye başladım. Neden gerildim? Çünkü İngilizce bilmiyorum. Tamam, anlamam çok iyi. İngilizce içerikler ürettiğim için anlama konusunda problem çekmiyorum. Ama nasıl konuşacağım? Konuşmanın gelişmesi için insanlarla konuşmanız lazım. Benim konuştuğum tek insanlar Discord'daki insanlar. O yüzden mecburen lanet olası AI'ya başvurmak zorunda kaldım. Hey ChatGPT, you know I hate you and I hate AI art even more. That's why I'm having a hard time talking to you. But I also don't have anyone to talk to. So, would you like to practice some example conversation with me? You can play the role of the artist at art event. Great, let's do a practice. I have also an Instagram page, so this is my card. You wanna see a magic trick? Here's my card. Can you give me the common phrases for basic conversation? Like I should, you cannot. Tabii ki daha önce böyle bir etkinliğe gitmedim. Ne yapılır ne edilir pek bilmiyorum ama bilen arkadaşlar var Allah'tan. Discord kanalımızda sürekli bu konulara katılan arkadaşlardan vardı. Sevgili Magician ve Tarkan, ben de dedim ki onlara sorayım. Gerçekten bu konular konusunda çok kültürlü, birçok etkinliğe katılmış, kalpleri sanatla atan arkadaşlar. Yatar kalkar sadece çizim düşünürler. Hem böyle iyi insanlar hem sanatsal insanlar, inanılmaz. Tarkan sağ olsun zaten bana yardımcı oldu. Örnekler attı. Oradaki örnekler bayağı işime yaradı. Aynı iş adamlarının kart vizitleri gibi kendime bir kart hazırlayacaktım. Bu kart üzerinde de Howell'ın benim için çizmiş olduğu çizimi, yani Peri Rolento'yu kullanmaya karar verdim. Tabii ki bu çizim bana ait değil. Aslında benim yapmış olduğum bir yarışmanın birincisi olan çizim ve birinci olan çizimi kullanacağımı söylemiştim. Yani kullanmaya hakkım var. Çizerin de bundan haberi var. Çizimdeki de benim ayrıca. Fakat çizim bana ait değil. Bu yüzden karta kendi QR'ımı koyarken onun yanına da çizerimiz, yani Howell'ın QR'ını mutlaka koymayı düşündüm. Ve bu sırada Arkane'in artbook'unu da okuyordum ve orada kullanmış oldukları bu pembe renkli yazılar, yani Jinx yazmış gibi sanki artbook'a olan yazıları çok hoşuma gidiyordu. Ben de kartımın üstüne böyle bazı yazılar da ekledim. Bunlar tamamlandıktan sonra tabii bastırmak için bir yer bulmam lazım. Ama sadece 2 gün kalmış çünkü Ramazan geldiği için etkinliğe kadar bunu düşünmedim. Nasılsa biletimi aldım dedim ama kartı hazırlamak maalesef son günlere kaldı. Etkinliğe 2 gün var. Benim çıktı almam lazım. Tasarımım hazır. Ne yapacağım? Hemen yakınlardaki baskı merkezlerine baktım. Bir tanesini buldum. Hoşuma gitti ama biraz pahalı olduğundan bahsediyorlardı. Ama dediğim gibi çok istediğim bir şey olduğu için dedim ki artık parası neyse önemli değil. Hemen mailimi yolladım. Bana bir fiyat çıkardılar. Fiyatı burada söylemeyeceğim arkadaşlar. Çünkü bana bayağı bir girdi. Ama sonunda gerçekten memnun kaldım. Kartlar geldi arkadaşlar. Çok heyecanlıyım. Açalım birlikte. Neresi bunun ünlü? Nice. Bakalım ayrıntılar çıkmış mı? Vay, çok iyi. Baksanıza, ufak yazılar bile çok iyi çıkmış. Oho. Verdiğimiz paraya değdi galiba. Peri Rolento. That's my card. Want to see a magic trick? Good. Abracadabra. Artık her şeyimiz hazır. Ve o an geldi. Etkinliğe gittim. Uzun bir sıra vardı. İçeri girdik. Bizi bu ışıklar karşıladı. İsteyen üstünü bıraktı, çantasını bıraktı. Bu aslında ikinci günden bir görüntü. O yüzden zaten ilk günden takılan bilekliğim var.
Onu gösterip rahatça geçiyorum. Girişte Wacom'un bir masası vardı. Orada tabletler var ve insanlar çizim yapabiliyordu. Bu kısımda sağ tarafta artbooklar satılıyor. Üst kısmında ise Cardboarders denilen bir workshop vardı. Burada Aaron Blaze'i görüyorum. Aklım çıkıyor. Çünkü bugün özel bir gün, kendisi bize animasyon yapacak canlı canlı. Duvardakiler Aaron Blaze'in orijinal işleri. Tanesini 200 Euro'dan satıyorlar. Fakat ben tabii ki alamadım. Burada uzunca konulmuş olan masaların üstüne gördüğünüz gibi kağıt ve kalemler var. Bu masaların üstü günün sonunda full çizimlerle doluyor. Burada artistler kendi standlarını kurmuşlar. Muhtemelen önceden başvuruyorlar. Sınırlı yerler var. Burada çok çeşitli işler vardı. Zaten tekrar göstereceğim orayı. Buralarda da yine farklı workshoplar var. Canlı modeller geliyor. Onların eskizlerini yapan insanlar oluyor. Bazı heykeller yapılan kısımlar var. Şimdi size kısaca planını anlatacağım. Girişte bu kağıtlardan verdiler. Kağıdın üstünde gördüğünüz gibi Stage Pink ve Stage Blue kısımları var. Burası en büyük iki alandı zaten. Konuşmaların çoğu burada oldu. Şu an bulunduğumuz yer, bakın parmağımla gösterdiğim Artist Studios kısmı. Bu kağıdın iç kısmında programın bütün halini bulabiliyorsunuz. Hangi saatte hangi konuşmalar var, hangi stage'de oluyor, bunları görebiliyorsunuz. Ayrıca masaya birileri sticker bırakmış. Keşke ben de kartımı bıraksaydım. Ama listede de gördüğünüz gibi üst üste gelen, çakışan bir sürü etkinlik var. O yüzden hepsine katılmak neredeyse imkansız. Ama Playground'un yaptığı bir app vardı ve bu application üstünden istediğiniz programları favorilerinize ekleyip onları takip edebiliyorsunuz. Bu arada Aaron Blaze animasyon yapmaya başladı. Ben de heyecanlandım. Boyum uzun olduğu için tabii en arkaya geçtim maalesef. Önde oturanlar genelde yaşı daha genç olan arkadaşlar ve ellerinde tabletler, kağıtlar, onlar da çizimler yapıyorlardı. Burada Aaron Blaze bana el sallıyor. Selamlar, sana da selamlar. Gelenlerden bir tanesi böyle bir maske yapmış kendine. Muhtemelen bu etkinlik içerisinde yaptılar. O maskeyi takıp geldi. Aaron Blaze'i izliyor. Ondan sonra tekrar onu çekiyorum. Sıkılmış gibi kafasını çevirip gidiyor. Sen kimsin köpek? Aaron Blaze'in animasyonundan sıkılıyorsun. Defol git diye ben de içimden şakalar yapıyorum. Snow Bear diye bir filmi var. Bu 12 dakikalık kısa filmindeki karakterini animasyon yapıyor bize. 3 yıldır bu projeye uğraşıyormuş zaten. Projedeki bütün arka planlar, karakter animasyonları, tasarımlar, boyamalar hepsi Aaron Blaze'e ait. Sonrasında kalktım çünkü bir konuşmacıyı dinlemem gerekiyordu. Üzülerek de olsa oradan ayrıldım. Orada sapık gibi adamı çektiğim için bir tane kız geldi yanıma. Dedi ki telefonunuz çok güzel çekiyor. Dedim arkası ne dedi. Ben de dedim ki telefon değil, onu çeken benim, tamam mı? Telefon sadece bir araçtır. Yok öyle demedim. Dedim ki mükemmel olan kamera değil, Aaron Blaze dedim. O da güldü. Keşke numarasını isteseydim. Burada dediğim gibi canlı modellerden bir tanesi geldi. Başta heykel sandım, öyle bir kıyafet ki inanamadım gerçekten. Hareket edince anladım insan olduğunu. Burada yapılan işleri asmışlar. Burada oyun demoları yapılan kısım var. Buralardan hızlıca geçiyorum ve konuşmaya gidiyorum. Bugün gideceğim konuşma Pink Stage'de değil, Blue Stage'de. O yüzden Pink Stage'e şöyle bir göz atıyorum. Oradan maviye giriyorum. Bu salonun girişi çok özel. Bir çizgi film var, bilenler bilir, Over the Garden Wall diye. Onun 10. yılına özel yeni bir show çıkaracaklarmış ve bu show stop motion olacak. Burada kullanılan çoğu heykeli bize de gösterdiler, sergilediler. Yakından görmek harikaydı. Ayrıca Aardman Animation'a ait bazı heykeller de burada. Kısa bir bilgi vereyim. VFX Artist React diye bir seri var YouTube'da. Belki biliyorsunuzdur. Bu seriye de katılmıştı Aardman Animation. Bu karakterin çok sade, sadece gözleri olmasına rağmen nasıl canlılık katabileceklerini düşündüklerini ve bunu da gözlerinin üstüne düşen highlight'la yapabildiklerini söylemişti. O yüzden bu karakteri kullandıkları bütün sahnelerde gözünün üstüne ışık düşmesine çok dikkat ediyorlarmış. Bu da ufak bir bilgi. Arkasındaki hidrolik sistemleriyle birlikte sergilediler. Bunları görmek de çok ilginçti. Keşke nasıl kullanıldığını da gösterebilselerdi ama öyle bir seçenek yoktu. Sadece bu ekrandan görüyoruz nasıl kullanıldığını falan. Mesela videodaki şu kadın şu an burada gerçekten korkunçtu. Ve bence çok komik olan böyle de bir şey vardı. Hatta birisi storiesinde paylaşmıştı. Tat Eindhoven'dan sonra ben diye. Burada yine Disney'de çalışan animatörlerin orijinal işlerini görüyorsunuz. Burayı da birkaç kez gezdim. Bir şeyler satın almak istedim aslında ama çok kalabalıktı. Benim de artbook'larda gözüm vardı. O yüzden bir şey satın alamadım. Burada sanatçılarla göz teması kurmamaya çalışıyorum. Çünkü göz teması kurarsam ve bir şey almazsam çok ayıp edermişim gibi bir hisse kapılıyordum. Bu kısımda insanlar birbiriyle etkileşime geçiyor, konuşuyorlar. Birçok kişi arkadaşıyla gelmişti. O yüzden ben biraz yalnız hissettim. Etkinlik için yapılan bir application'dan bahsetmiştim biliyorsunuz. O application'ın içerisinde networking kısmı. O kısımdan aslında Türk ismi gördüğüm birçok kişiye mesaj attım. Kimse dönmedi. O da biraz üzücüydü. Sadece tanışmak istemiştim arkadaşlar. İstiyorsanız yine İngilizce konuşurduk. Zaten ben de İngilizce alıştırma yapmak için gelmiştim. Neden
Neden böyle yaptınız bilmiyorum. Burada ışık gösterisi vardı. Karşısına oturup izleyen insanlar vardı. Belli şarkıları bekleyenler. O yüzden ben de çok oturamadım. Burada portfolyo review'ları oluyor. Eğer isminizi yazdırırsanız sıraya giriyorsunuz ve sizin portfolyonuza bakıyor buradaki insanlar. Bu etkinlik sırasında hem çizim yaptım hem notlar aldım. Gerçekten çok faydalı, beni motivasyon ve heyecanla dolduran bir etkinlikti. Bu etkinlik her sene oluyormuş galiba. O yüzden önümüzdeki sene de gitmeyi istiyorum. Hatta yapabilirsem biletimi erkenden alacağım. Çünkü erken alırsanız biraz daha uygun oluyor. Bir dahaki sene bu etkinliğe geldiğimde mutlaka İngilizcemi ve kendimi daha çok geliştirmiş olacağım. Hedeflerimden birisi bu. Burasını kompleks gibi bir şey yapmışlar. Hem film festivali var hem böyle art festivali var işte. Beni ilgilendiren taraf burası tabii ki. Ben yönetmen değilim. Oraya Kuzen Togi'deydi. Okulunu bırakmayıp. Kuzen Togi ezdik yine bir videoda. Yani oraya gitmeyeceğim. Akşam da after party var.